Primeiru-Ministru ho delegasaun desloka ba Malázia, hodi partisipa Simeira ASEAN ba dala 46. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun domingu ne'e sai husi Timor-Leste ba Singapura, no kontinua ba Malázia hodi partisipa Simeira Organizasaun Rejionál ASEAN ba dala 46 ne'ebé hahú iha loron 23 to'o loron 27 fulan neen. Kay Rala Xanana Gusmão mak lidera delegasaun altu nivel ida ne'ebé kompostu husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Francisco Kalbuadi Lay, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Rangel, no mós membru governu sira seluk. Prezensa Timor-Leste iha simeira ne'e hatudu Timor-Leste nia kompromisu kontinua hodi hametin kooperasaun rejionál no prosesu integrasaun ASEAN nian. Durante partisipa iha simeira ne'e, xefe governu sei hamutuk ho líder sira husi estadu membru ASEAN, nasaun sira Golfu nian, no Xina, sei partisipa ativa iha diskusaun altu nivel sira kona-ba asuntu xave rejionál no globál. Durante estadia iha Malázia, Primeiru-Ministru sei hala'o mós enkontru bilaterál ho omólogu sira husi estadu membru sira, inklui partisipa eventu sekundáriu sira ho objetivu atu aprofunda kooperasaun no hametin lasu rejionál. Simeira ASEAN ba dala 46 ne'e fó plataforma ida ne'ebé iha valór ba Timor-Leste hodi kontribui ba diskusaun sira kona-ba kestaun polítika, ekonómika no seguransa ne'ebé afeta rejiaun ne'e. Timor-Leste hato'o sinseru agradesimentu ba estadu membru ASEAN nian ba apoiu kontínuu iha prosesu adezaun tomak, liuliu hodi kumpre marka sira ne'ebé hatuur ona iha roteiru ba adezaun plena Timor-Leste nian iha ASEAN. Estadu Timor-Leste reafirma kompromisu atu kumpre obrigasaun no kritériu sira ne'ebé nesesáriu ba ninia integrasaun tomak iha futuru iha bloku rejionál ne'e. Governu Timor-Leste hato'o apresiasaun ba Malázia nu'udar nasaun ne'ebé asume prezidénsia ASEAN nian iha tinan 2025, ho tema inkluzividade no sustentabilidade, no dezeja mandatu susesu ba Malázia, hein atu kolabora iha inisiativa sira ne'ebé promove dezenvolvimentu inkluzivu no sustentável iha rejiaun. Tuir ajenda, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun sei to'o fali iha Dili, Timor-Leste, iha loron 28 fulan Maiu ne'e. Agostinho da Costa, GMN.